Madihita salukna kadamang dainang nahwaholongi hami di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata martanya kita. Moliate hupasahat roha nami tuho di bata nami natotong maparmudu-mudu ngulu nami. Di bagasan tiktok di bata nami na yang marsyajar hami sian hatam. Paluas mato dim na badia na madungani jala manuturi hami saluhutna asa mangutusi hami di hatam di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Amanginang hatani Tuhan na sartu hita dienek mai sian epagilium di Matius biduonom mamukame sian ayat 25 masoh sa tu ayat 34 asa tajaha odo hata ni tuhatta alani ido ubahen na hudok tuhamuna unang holso kamuna hosamuna sumarion si panganon manang dagimuna pasari-sari parabiton da umarga hosa sian si panganon da umagat daging sian parabiton bereng hamuna mapidong akan na martonga-tonga langit akan naso manabur naso manggotil naso papunguhot tu sopo tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua ginjangi nasida. Dagudag dope hasurungan muna siani. Isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo sa asta gajangna. Anggo tung sian pakursohonan ni rohana. Buasa tong holsohonon muna parabiton. Patakasamuna ma partubu ni bunga-bunga na diladangi. Akan naso mangula jala naso manggati au madok tu hamuna garisi salomo uju di bungaran niya sangapon nai ibana gari so mamake songon bunga-bunga asada asa mono songoni di parlusi di bata duhuk na diladangi na jongjong songon sadarion na tupa di puruni marsugut nai lam hamuma lam so parluson na we hamu siotik hapor siaon atong unang mahorsuan rohamuna madok ahama panganon nami ahama inuman nami ahama parabiton nami akas pilibegu na makarikoton saluh na sisongoni diboto amamuna na dibanua gijag ido naung rikot akay dihamu sa jumulum malului hamuna harajaw ni debata do hati goranna dungi tabahonon na dosudi akaw deng tu hamuna atong unang maholsuan hamuna ari marsugut ay disarihon ni ari marsugut do narikot disi saydo molo marsiporsan hasusaan nabi akka ari ido yang usahana dihita salu na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di tonga-tonga niya kaparngoluon, ganup jolma, ganup luat jala, ganup bangso, namora manang napugos, parpangkat manang akapangula, na pasti hiado iba na horswa di tonga-tonga niya kaparngoluon na. Jala molo ta sukun ganuk marsada-sada nak kita pe ragam do mabek kita holsoan adong do arsa ni rohatta mana holso ni rohatta ala nyaka paru kilon ala nyaka si humisi ala nyaka na tapar sita rohatta dan dapot do pe di tonga-tonga ni parngolota aleko jujur do hita manginang jodoh holso ni rohai mabaik kita holang sedebata. Bahkan secara medis pe monopola holang namarsa kita gudang do tubuh akasahit. Gudang do tubuh akan nahurang di tonga-tonga ni parngoluan. Jadi amangina molo tarajumi mana
Ahdo gunana holsoak kita. Kasi tong na danga do ngabangina. Dang boy holsoi mabaik kita manang mabanata hita parsitai torgabisiko. Dang boy holsoi gabi tordapot na hita jelahi. Dang boy holsoi mabaik kita gabi meninggal nguluta. Iko sadarat tado saluna. Dihita saluna kadamang do dainang nahinolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpo jami tanah satu hita di apala partikyanon. Takas do di patu-patuhan Yesus ada pangajari natung masauli. Tua kasisyan tua kajulmana porsea. Suang-suang nang tuhita. Pangajari na pinasa ni Tuhan Yesus Kristus sada singo-singo dosa sitokna. Taringot holso ni roha. Takas do Tuhan Yesus Kristus. Unang holsoak kamuna hosamuna sumari sepangano manang daging muna. Odo na jojo imama bek kita holsoak. Na perjulu may sol sipangano ahado alangota ahado ima panganot tagadup ari so ngade do kaparnguluan na padua so ngade do ko Tuhan Yesus on na mabet kita also akaparabiton martudu-tudu do tua kahasangapon martudu-tudu do tua kahamoral martudu-tudu do tua ka hagabeo na patuluhon ima holso ni roha taringot ari marsogot. Abohado ari marsogot, bohado akagelekol, bohado on ragam mabait kita holsoa. O gabi patuduhon naso tang situtudo peha porsyat tatu debata. Jadi Yesus nang madok ko na manginaw. Sa sitong na dang rikot holsoan. Buasa holso ni rohai dan menyelesaikan masalah. Holso ni rohai justru mabe masalah. Holso ni rohai dan gabe budak akasi luan. Jala holso ni rohai jujur mabe kita holang sedibata. Jadi di paingot Tuhan Yesus Kristus ma taringot hadiriota. Umarga do kita manang ummaga do kita manang gumodang doha surungata siya nakapido gumodang doha surungata siya nakabunga-bunga. Bahasa gumodang hasurungata siya nasida alana kita jolma do natinopa ni debata natumiru rupa ni debata. Nagabigobaran ni debata. Namarlapatan molo kapidong na martonga-tonga langit do ka bunga-bunga na diladang disarihod debata nang pedang pola diargahod debata na sida hita umaga berarti ngulutope lebih disarihod debata lebih dari koto debata alenilas dipangido debata man di tonga-tonga na kaparngolota daripada kita saibu sisau daripada hita sahol soan, daripada hita say marsak, dipangido matu hita tumagum mata lulu haraja ni debata. Asitongan ni debata. Molo talului haraja do asitongan ni debata, aha penarikok di tonga-tonga ni parngolota. Pasiko pun ni debata. Oni ko perlu boto tamagina. Molo talului haraja ni debata do akka asitongan na. Narikot di tonga-tonga niya kaparngulota. Pasti pasikopon ni debata, lehono ni debata, hobartu sakap ni debata. Amanginang nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhiti-hiti jami taon nang takas do di paingok debata tu hita ganuk marsada-sada. Hobar tu jahan Tuhan memulihkan umatnya Jehovah Paulion bangsona.
na parjolo sa hali di tonga-tonga niya ka parngulota. Unang be ubalga holso ni rohata sen haporsyota. Ditiki ditubus Tuhan Yesus kita patarian holong ni rohana. Jadi ikon nima sumolho do kita tu debata. Ikon utogo do haporsyota. Unang ala niya ka na mamikirhon portibios si pangano si inumon gabi mago haporsyota. Alai molo porsia hita tu debata tu bagasan Yesus Kristus pasikopon ni debata do tu hita ganuk marsada-sada sudenang akan narekok di tonga-tonga ka parngolota. Allah mampu mencukupkan, Allah mampu memenuhi segala kehidupan kita, Allah mampu memberikan apapun kerinduan yang kita rindukan di tengah-tengah kehidupan. Yang terpenting adalah kita mau percaya kepada Kristus, mencari kerajaannya, hidup dalam kebenarannya. Itu yang menjadi pekerjaan kita. Ulau tak amanginang ima maka porse debata mangaluli hasil tongan ni debata mangulu di bagas salomoni rohani debata itu ulau tak. Jadi soal si pangano si inu merukanas ulau ni debata hadui mangalit tuhita. Nah jod ulau ni debata gabe taulahon, ale ulau tedang taulahon. Itu na jujur terjadi. Ujungna aha, ujungna gabe marsak mahita. Ale ni dipayang tu hita. Ikut tabolokum masalu naka holsoni rohatai. Na paduan amanginang marhite-hite hatan di Tuhanon nang dipayang do tu hita. Asa memprioritas so debata di tonga-tonga ka parngoluan. Memprioritaskan Allah. Ini sangat-sangat penting. Maka na mangaluli harajan ni debata. Rekod do mangula rekod. Rekod do marsikola rekod. So tunggabi tapi pikir memang amanginang berarti toya mah ulang nama jahabibin mah ulang nama martangi yang mau ulang na ganup ari mangaluli di dia pertanyaan dang songoni. Tetapi memprioritaskan Allah. Di tonga-tonga ni sudi akaulota. Ikon ima prioritasnya Allah. Di tonga-tonga ni akaulota. Taulan di bagasan hati korang. Di tonga-tonga ni aka aktivitas tak. Dapat tuduhon. Hati korang ni dibata. Jadi jangan bekerja meninggalkan iman. Tapi bekerjalah sesuai dengan iman. Ini menjadi sebuah dasar yang sangat baik bagi kita. Supaya jangan ada kekhawatiran di tengah-tengah kehidupan. Alana gulang no sonarya manginang. Bahasa hulang nama biar imana. Alana dulu ni mana pi ulun na gabe tong marsa imana. Alana bahasa ulun na nang tigor. Ulun na nang tikos. Ujungna dilili halilu na imana. So tung haboto aman no nga kana asik. Akapangalaw si songono ikut tadikon. Memprioritaskan Allah. Berarti nasa ulot tak ikut gabitiruan. Nasa ulot tak ikut patarin akasih tongan. Tanpa terpengaruh dengan yang lain. Maka ketika kita memprioritaskan Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Di tengah-tengahnya kaulat tak. Dan adong bidiruhata mangototoi. Dan adong bidiruhata mangaitungadol. Dan adong bidiruhata mabuat nasional ugasata. Itulah orang yang memprioritaskan Allah. Kenapa? Karena dia bekerja oleh karena iman di dalam Yesus Kristus. Mago ma arsa, mago ma holso. Na patuluhon iko marsiajar do hita makamulati maka basa-basa ni debata. Unang selalu tabanding-banding ko na manginang. Ulut ta tudong atta. Odon maju di mabek kita marsak. Odo na jujut kita mabek gabi holsoan. Dongata naik jabatan di sarana. Sa pengit kita naik jabatan. Apa taboto do takas dongata naik jabatan di sarana. Ala na maulan no sana tigor gabi penjilat. Di sarana majoon. Dongata ibarat na punya mobil baru, sepeda motor baru dan sebagainya. Gabi ta igil so mani. Dan tahasabab pun
na adong dihita. Ujungna gabe holsoak kita, gabe marsak kita, ujungna holso do arsa ni rohatai, gabe paholak kita sa debata. Molo tumpe adong amangina, na taigil na hita parsita di tonga-tonga niya kaparngoluol. Tapasaha tu debata. Molo nunga tapasaha tu debata, marhiti-hiti akatangian no pangidwata. Taulahon, akaulat di bagasan hati korang. Taulahon akaulat di bagasan akka dalan di debata. Naparpudi sa alia manginang adong macarita. Adong masada keluarga. Keluarga tu masepugo situtu. Di sada tikilaw manasida tu hau masongon na somal. Ala na pangulido nasida. Dung dapat tarian. Dan pola holang jabu di nasida sen hau mana mula mainaton. Naing mabuat ima bohal. Nang pano di nasida di arian. Nang mangropang. Dung sa imana di jabuna di bereng imana ma adong tolu opat talak amatta di jolu ni jabuna. Akana tua-tua. Tasogot imana. Isi doha muna amang. Nang masuk tu bagason doha mi do kono imana tuli. Isi muna kami dakutanda ninna. Tay mam inang ano may tamar tadaan. Jolu hudul maju hami di bagas muna. Romay naton. Amang na tua-tua nami. Tokado masuk kamu na tubagas nami opat bawa hape amatakku dang ison. Bangula dope amatakku. Monosongoni joma amat tami ala amang tu hauma. Dohot ima anak komi. Asma kata tahay tanim. Marlojo may naton mula may mana tu hauma. Di joma adong tamu pa. Ada dang olu halaki masuk tu jauh adong opat talak. Ise do kenamat to. Nakutadda. Mula maju hita. Adong narekot di dok nasida dan yang pasaton na tu hita. Kalau mula mana sida. Tu jabu. Rak do ima anak konna nang marumur 5 tahun. Do masuk nasida. Dung sama to ni ma di jabu. Isu kuma ise do hamu nama. Ido kenamat tomma. Roma na opat tamaun. Ido ma. Au na marguar siya morao. Au na marguar siya sangapon. Au na marguar siya gabeon. Jela au na marguar siya porsiao. Uli akka guar munay. Tornin namaton. Morsong ni masuk mahita. Nina. Setabi dang na manolak bagi dua mi amang. Ale dang buih hamin na opak masuk tu bagas muna. Ikut sada-sada di nabuy masuk. Isi mapangidwamu hamina masuk. Ina naupa amat tomma. Masuk ma amat todo iratana mar diskusi mana sida. Di dokoni amat tomma tunatana. Siya morao nom maju perjul masuk. Asa taboto tipsnya songod dedo sama mora. Roy natot daw. Siya sangapon ma. Tuay ta mamora nang sangapin. Topa mapatok karena sida matolo inaton. Makatay manakon na. Janganlah pak, janganlah mak. Si hapor siya nima masuk perjulu. Dok nak nomma. Daripada patokar hita. Tatulubi ma. Nadi dok ni ala kota ni na sida ma. Roma musia matay tu julu. Didok matu na tua-tua na opati. Pangiduan nami jalanung asaha tahamina tulu. Si hapor siya muna masuk tu bagas nami. Ulang masuk si hapor siya mangyuk mamusa nang natuluna siya mo round siya sangapot do siya gabiyo. Di do imamat to masada do naupam nabuy masuk. O bartu paduham muna. Roma si hapor siya madokon. Dinggan jala uli pilihan miyamang. Molo siya mo round na masuk. Dan buhay hamin na opat na masuk. Ale-ale na audo na masuk na perjulo di suruama. Do halak ko na tulo masukin na. Di do akama tomma. Di dia amang inang adong imahapor siyaon. Di sido dapat hamoraon. Di sido dapat hagabion. Di sido dapat nang hasangapon. Hapor siyaon nido narumikot di tonga-tonga na kapangulan. Marisuang lu salhu nai do na sidama.
Amang inang nakita bisa luhuna. Iko ga bisa darajuma do itu itaga marsada sana. Sarobang do ima Tuhan Yesus Kristus jumolo malului hamuna harajaw ni debata do hati goran dungi tabon nama Tuhamuna kaode. Ada ni amang inang harajaw ni debata hati goran ni debata imana talului dia katonga-tonga ka parang lota. Aso nang marsa kita, aso nang holsoa kita, asa gajang umur tajela asa di pasu-pasu di bata kita. Amin. Martanya kita. Muliate ho pasa ruan nami tuho di bata nami. Taruli kami Tuhan marhite-hite hatam. Diajari jala dituturi ho kami. Asa mengalului harajaumu, doa sitongammu di tonga-tonga kang ulu nami. Asa magu akar sakit Tuhan. Lopok koma las ni rohai, lopok koma hasito ngani di tonga-tonga nyaka ngulu nami. Asa sonang suari buribuak kami, madalan yaka dari nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.